Nabi Ilyas alaihi salam. Dia adalah salah seorang nabi dari Bani Israel. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadhkur Ismail wal Yas'a wa dzal kifli wa kullum minal akhyar." Maksudnya, dan ingatlah akan Ismail, Ilyasa dan Dzulkifli. Semuanya termasuk orang-orang yang paling baik. Surah Shad ayat 48. Pada masanya terjadi banyak peristiwa dan kesalahan. Banyak muncul para raja angkara murka. Mereka banyak membunuh para nabi dan kaum mukminin dengan cara yang sangat keji. Dakwah Nabi Ilyasa ini muncul dan berkembang di Banias, yakni dekat Ladhiqiyah di Syam. Setelah dia meninggal, Allah menjadikan Bani Israel berada di bawah kekuasaan orang-orang yang menghantarkan mereka mendapatkan azab dari Allah. Maksudnya membawa mereka mendapat azab dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, Nabi Yasin alaihi salam. Dia diutus kepada penduduk Syam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilaihim ithnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun." Buatlah bagi mereka suatu perumpamaan, yaitu suatu penduduk negeri ketika utusan-utusan datang kepada mereka, yaitu ketika kami mengutus kepada mereka dua orang utusan, lalu mereka mendustakan keduanya. Kemudian kami kuatkan dengan utusan ketiga, maka ketiga utusan itu berkata, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang diutus kepadamu. Surah Yasin ayat 13 hingga 14. Nabi Ilyas alaihi salam. Dia diutus kepada sebahagian negeri Syam, yakni sebahagian sumber sejarah menyebutkan bahawa dia diutus kepada penduduk Ba'labak dan Lebanon atau Lubnan yang menyembah satu berhala yang bernama Baal. Nabi Ilyas menyuruh mereka untuk menyembah Allah, namun mereka mendustakannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa inna Ilyasa laminal mursalin idh qala liqaumihi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin." Maksudnya, sesungguhnya Ilyas benar-benar termasuk salah seorang rasul-rasul. Ingatlah ketika dia berkata kepada kaumnya, "Mengapa kamu tidak bertakwa? Patutkah kamu menyembah Baal dan kamu meninggalkan sebaik-baik pencipta, yakni Allah Subhanahu wa taala." Surah As-Saffat ayat 123 hingga 125. Kita perhatikan bahawa para nabi banyak diutus kepada kaum ini, namun hanya sedikit sahaja yang kita ketahui, sebagaimana orang-orang yang beriman kepada mereka juga sangat sedikit jumlahnya. Yusha' bin Nun alaihissalam. Dia adalah pemimpin Bani Israel setelah Nabi Musa. Diyakini bahawa dialah yang dimaksudkan di dalam firman Allah di dalam surah Al-Kahfi ayat 60 yang bermaksud, dan ingatlah tatkala Musa berkata kepada muridnya, sebagaimana diketahui ketika Harun wafat, Bani Israel masih berada dalam kesesatan dan kesengsaraan yang Allah tetapkan kepada mereka dari Bukit Sinai. Nabi Musa juga meninggal pada ketika itu. Mereka berada dalam kesengsaraan dan kebingungan itu selama 40 tahun. Yakni kisah tentang Musa ini akan disebutkan di dalam pembahasan tentang Mesir. Yang penting untuk diingat di sini adalah bahawa sisa-sisa dari kaum Musa dan Harun itu keluar bersama Yusha' menuju Baitul Maqdis. Yusha' kemudian membentuk pasukan dari kalangan Bani Israel yang dia bahagi menjadi 12 kelompok sesuai dengan warga mereka yang terdiri dari keturunan Ya'qub, yakni Israel. Dengan pasukan ini Yusha' berhasil menakluk Ariha, yakni Jericho dan Baitul Maqdis. Yusha' ni kalau dalam bahasa atau dalam kitab Bible disebut Joshua. Joshua. Selama 20 tahun lamanya dia tinggal di tempat itu dan menerapkan hukum yang ada di dalam kitab Allah, yakni Taurat. Setelah Yusha' meninggal, mereka kembali kepada kesesatan dan sifat merosak yang selama ini telah menjadi watak mereka.
Pada masa itu datang sekelompok orang yang berasal dari Jazirah Arab dan mereka menetap di Syria. Mereka ini adalah orang-orang Aramiyun, yakni Aramiyah. Kemudian mereka mendirikan kerajaan-kerajaan yang kuat, yang kukuh di Damaskus atau Damsyik dan Humah serta yang lainnya. Mereka menyembah berhala-berhala. Di antara berhala yang paling masyhur adalah Ishtar dan Adwinis. Nabi Hizqiel bin Budha, dia memegang kendali orang-orang Bani Israel setelah meninggalnya Nabi Yusha bin Nun. Namun masanya tidak berlangsung lama. Setelah meninggalnya orang-orang Israel berpecah belah dan pengaruhnya semakin lemah. Mereka melakukan kerosakan di muka bumi dan membunuh para nabi mereka. Maka Allah pun membuatkan mereka dikuasai oleh musuh-musuh mereka. Bukan itu sahaja, Allah pun menggantikan para nabi dengan para raja yang kejam dan durjana. Raja-raja tersebut menumpahkan darah dengan cara yang sangat keji dan menyiksa mereka dengan cara yang keji. Kemudian mereka dikalahkan oleh penduduk Gaza dan Asqalan. Musuh mereka merampas kota suci ataupun kotak suci Tabut Al-Muqaddas dari tangan Bani Israel yang di dalamnya berisi tulang belulang Nabi Yusuf. Setelah itu terputuslah kenabian dari Bani Israel dan kerajaan mereka pun berpecah. Keadaan ini berlangsung selama sekitar 400 tahun sehingga diutusnya Nabi Samuel kepada mereka. Seterusnya Nabi Samuel alaihi salam. Bani Israel meminta kepada Nabi Samuel untuk berperang dan menentukan seorang raja yang akan memimpin mereka untuk berperang. Maka Nabi Samuel memilih Talut sebagai raja mereka. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 247 yang bermaksud, Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi raja kamu. Mereka berkata, bagaimana Talut memerintah kami padahal kami lebih berhak menjadikan pemerintahan daripadanya. Sedang dia pun tidak diberi kekayaan yang banyak. Surah Al-Baqarah. Orang-orang ini selalu menggugat dengan ungkapan yang merendahkan Talut. Kerananya Talut dilihat sebagai seorang yang fakir serta tidak berharta. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya tanda ia akan menjadi raja ialah kembalinya tabut kepada kamu. Di dalamnya terdapat ketenangan dan Tuhanmu dan sisa dari peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun. Tabut itu dibawa oleh malaikat. Surah Al-Baqarah ayat 248. Tatkala mukjizat itu benar-benar terjadi, mereka pun tunduk dan mahu berada di bawah kepimpinannya. Terjadilah pertempuran di antara Bani Israel dan kaum Amalikah yang dipimpin oleh Jalut. Pertempuran itu terjadi di Marj As-Sifr, yakni wilayah selatan Damaskus. Daud alaihissalam berhasil membunuh Jalut yang sombong hanya dengan menggunakan batu dan katapil. Saat itu Daud hanyalah seorang anak yang baru dewasa yang ikut di dalam pasukan Talut. Allah berfirman, tatkala mereka tampak oleh Jalut dan tenteranya, mereka pun yakni Talut dan tenteranya berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, tuangkanlah kesabaran ke atas diri kami, kukuhkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Mereka yakni tentera Talut mengalahkan tentera Jalut dengan izin Allah dan dalam peperangan itu Daud membunuh Jalut. Kemudian Allah memberikan kepadanya yakni Daud pemerintahan dan hikmah serta mengajarkan kepadanya apa yang dikehendakinya. Surah Al-Baqarah ayat 250 hingga 251. Seterusnya Nabi Daud alaihissalam. Daud demikian terkenal di tengah kaumnya, sedangkan Talut telah berjanji bagi sesiapa sahaja yang berhasil membunuh Jalut akan memberikan separuh dari kerajaannya dan akan mengahwinkannya dengan anak wanitanya. Oleh sebab itulah maka dia terpaksa turun dari tahta kekuasaannya dan mengahwinkan anaknya dengan Daud. Allah Subhanahu wa taala pun mengurniakan kenabian kepada Daud sebagai tambahan kurnia terhadap kurnia kekuasaan dan kerajaan. Daud menegakkan syariat Allah di tengah mereka dan Allah menurunkan sebuah kitab suci yakni Zabur kepadanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud kami turunkan Zabur kepada Daud. Allah juga mengurniakan kepadanya beberapa mukjizat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad atayna Dawuda minna fadlan ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid." Sesungguhnya kami telah memberikan kepada Daud kurnia dari kami. Kami berfirman, hai gunung ganang dan burung-burung bertasbihlah berulang-ulang bersama Daud, dan kami telah melunakkan besi untuknya. Surah Saba ayat 10. Dia adalah seorang mujahid di jalan Allah, banyak melakukan ibadah. Dia tidak akan pernah makan kecuali dari apa yang dihasilkan dari tangannya. Dia bekerja sebagai tukang besi. Kemudian Daud digantikan oleh anaknya, yakni Sulaiman, dalam mengendalikan kerajaan dan pemerintahan. Masa pemerintahan Daud dan Sulaiman ini adalah masa yang gemilang dan stabil yang Allah kurniakan kepada orang-orang Ibrani untuk hidup sepanjang masa tersebut. Kemudian Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman melanjutkan jihad ayahnya sehingga ke Damsyik atau Damaskus. Dia berhasil menaklukkan Yaman dan menjadikan orang-orang Sabah bertekuk lutut di hadapannya. Dia menikah dengan ratu mereka yang bernama Balqis. Namun dia tetap menjadikan Balqis sebagai penguasa Yaman yang tetap tunduk di bawah kekuasaannya. Sang ratu yang sejumlah besar bawahannya telah menyatakan beriman kepada Allah setelah sebelumnya mereka menyembah bintang-bintang dan matahari. Di antara yang dilakukan Sulaiman adalah merehabilitasi dan merenovasi Masjidil Aqsa yang sebelumnya pernah dibangun oleh Yaqub dan ayahnya Ishak selama 40 tahun setelah dibangunnya Ka'bah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa waritha Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nas علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين." Maksudnya, Sulaiman telah mewarisi Daud dan dia berkata, wahai manusia, kami telah diberi pengertian tentang suara burung dan kami diberi segala sesuatu. Sesungguhnya semua ini benar-benar kurnia yang nyata, suatu kurniaan yang nyata. Surah An-Naml ayat 16. Nabi Sulaiman berdoa kepada Allah untuk dirinya sendiri. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Dia pun berkata, wahai Tuhanku, ampunilah aku dan anugerahkanlah kepadaku kerajaan yang tidak pernah dimiliki oleh seorang pun sesudahku, selepas Nabi Sulaiman. Surah Sad ayat 35. Kemudian Allah pun mengabulkan doanya dan Allah tundukkan padanya angin, manusia dan jin, serta Allah ajarkan bahasa binatang. Allah berfirman, فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ وَآخَرِينَ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ. Maksudnya, kemudian kami tundukkan kepadanya angin yang berhembus dengan baik menurut kemana sahaja yang dikehendakinya, dan kami tundukkan kepadanya syaitan-syaitan yang semuanya ahli bangunan dan penyelam, juga syaitan lain yang terikat dan terbelenggu. Surah Sad ayat 36 hingga 38. Nabi Sulaiman bertahta di singgasana kerajaan selama 20 tahun dan sentiasa menegakkan syariat Allah di muka bumi. Setelah wafat, maka dia digantikan oleh anaknya yang bernama Rahba'am. Sepeninggalannya, keadaan Bani Israel semakin melemah dan kerosakan yang mereka lakukan pula semakin bertambah. Kemudian Nabi Sya'ya bin Amsaya alaihi salam. Dia ini adalah seorang nabi. Pada ketika itu orang-orang Kaldan telah berusaha untuk memasuki Baitul Maqdis di bawah pimpinan raja mereka bernama Sanharib. Berkat doa Nabi Sya'ya, mereka hancur dan binasa. Namun kerosakan yang dilakukan oleh Bani Israel semakin bertambah dan akhirnya mereka membunuh nabi mereka Sya'ya. Demikian yang disebut dalam Qasas Al-Anbiya karya Ibnu Katsir. Setelah meninggalnya dia, Allah mengutuskan Nabi Armia bin Haliqiyah dan nabi-nabi yang lain. Namun orang-orang Yahudi terus mendustakan dan membunuh nabi-nabi mereka. Perlu dicatat di sini bahwa nabi-nabi yang tidak tercantum di dalam Al-Quran atau hadis Rasulullah SAW semuanya diambil dari cerita Israiliyat yang ditulis di dalam buku Qasasul Anbiya dan tafsir Al-Quranul Karim karya Ibnu Katsir. Sebab Rasulullah SAW telah bersabda, hadithu an Bani Israel wala haraj. Ceritakanlah olehmu tentang Bani Israel
tidak mengapa. Hadis riwayat Bukhari, At-Tirmidzi, Abu Dawud, Ahmad bin Hanbal. Pada hadis riwayat Abu Dawud dalam sunannya, beliau bersabda, baginda bersabda, apa yang dikatakan oleh ahli kitab kepadamu, maka jangan kau langsung nyatakan kebenarannya, jangan pula engkau langsung mendustakan mereka. Kerosakan Baitul Maqdis. Allah Subhanahu wa taala telah menaklukkan Bani Israel di bawah tangan seorang raja Kaldan Babylon yang bernama Bukhtunassar. Dia menghancurkan Baitul Maqdis sambil membunuh dan menghancurkan penduduknya. Sejak itulah Bani Israel berpecah di pelbagai belahan bumi. Mereka berdiam di Hijaz, Mesir dan beberapa negara lainnya. Setelah itu orang-orang Parsi pun menghancurkan orang-orang Kaldan dan mereka menguasai Syam dan Mesir.